Hoy te quiero mostrar estos increíbles micrófonos que acabo de comprar. Los pedí por Amazon y me costaron tan solo $40 el par. Los compré bajo la recomendación de un amigo. Hoy te quiero mostrar un poco de lo que trae. Viene con su respectivo manual, vienen dos micrófonos. Obviamente los tenía que ensayar de que todo estuviera en perfecto estado. Ambos traen esta espuma que es para eliminar el sonido del viento. El audio de este video lo grabé con los micrófonos desde la sala de mi casa, que es un lugar demasiado ruidoso. Y saben que han pasado la prueba.